Бес-бесара латтанаш а, бес-бесара чомехь хиш а. Бес-бесара латтанаш а деара, бес-бесара чомехь хиш а деара. Лекха хир волчу Делан ницкъ кхачарца, оцу лаьттах поппар бина и кегош волуш, Дела санна хила, Дела ярца цунна хи дуттуш волуш, оцу Даллий, пайхамарний жима хила деш, тӀехӀоьттина лаьттина долу са хӀокху Далла эр хьаьжча. Лекха хир волчу Дала Адам-пайхамар гилза кхоьллинчу хенахь, омра дира Дала оцу заманчу долчу махлукъате, хӀора пайхамар ван воллу ша, пайхамар гӀатто воллу ша хӀокху гилза сужуде гӀо аьлла. Жабраил-малик духкхийтира хьуна Делах даьлла иблис санна. Ша цӀарах кхоьллина, хьайн поппарх кхоьллина, сужуд дийр дац ша аьлла. Дела санна хила, Делан элчанна дукха везаш, цуьнца хьалха иймане вогӀур волуш вара Абу-Бакр Сиддикъ, эр хьаьжча. Оцу Абу-Бакр Сиддикъ са гӀаттийна схьа а далийна, вортталчуьра и Жабраил охьа а таӀадайтина, оцу Адам-пайхамар оцу гилзина сужуд дайтина долу са хӀокху Далла эр хьаьжча. Дела санна хила, и Далла элча стигала воккхучу буьйсанна бераш, и стигала воккхуш долу малик, ворхӀ стиганал, ворхӀ латтанал доккха дара шуна, эр хьаьжча. Оцу тӀе а хиъна, и хьалаволавелча, Дала шена билгалйинчу меттера кхин дехьа вала йиш яц хьуна ша, я Мухьаммад. Кхин дехьа далахь, Дала шен Делан нуьро лалийна, шен Дала ма гуьйтур дац хьуна аьлла, и духа гӀоьртича. Оцун дозане кхочучу хенахь элчано: «Я Жибрил, ца бевзачу нахана тӀе хийра хьаша ву хьуна ша», аьлла, и меттехь цо и сецчу хенахь, Дела, цо цхьа дог дӀаловзийна, нуьро лалийна, буйннал, хьозанал хилий охьадогӀуш. Цуьнан мохь баьлча, хӀинца хьайн умматехь болчу эвлаяашка кхайкхалахь аьлла, оцу Жабраил-малик мохь белира, шен махьрабехь дижина Ӏаш дара Ӏабдул-Къедир Гилани шайх са, эр хьаьжча. Я Гилани, хӀун деш ву элча, Дала шена дуьхьал вуьгий ца хууш Ӏаш ву хьо аьлла, оцу Гилани шайха са гӀаттийна схьа а далийна, цуьнан аьтту белшаш тӀе а хӀоттийна, элча Делан хьазрате хӀоттавайтина долу са хӀокху Далла эр хьаьжча. Оцу Делан хьазрате хӀоьттина заманчохь Гилани шайх дагаш деара, ша воцург цхьаъ а велий лай кхаьчна меттиг юьйту аьлла, цуьнан дагаш деача, я Гилани, гал ма вала аьлла, цкъа а вистхилира хьуна вай, шозза а вистхилира, кхузза чов хилла хьуна, я Гилани, хьоьга луьйш верг Дела вац хьуна, Киши воӀ ву хьуна, гал ма валахь аьлла. Оцунна кийраш даг чу а вахана, и метта хӀоттийна долу са хӀокху Далла эр хьаьжча. Хьажа, хьо кхоьллинчу Делан дӀадийца, и Делан, пайхамаран кхел-хьукам лелаш цаьршинна къамел дечу заманчохь хьо хӀун деш вара, эр. Лекха хир волчу Делан нур пайхамаре ла даллал, оцу юкъахь пардонаш нисдеш, царна талламза деш, шен са дара, эр хьаьжча. ТӀаккха Жабраил-малико Ӏеле а делла, хӀун динчу олу дац. Стигала, латта кхоллий эзар-эзар шерашка хьалха. Жабраил весира цхьана дийнахь Делан салам Делан элчанна тӀе. Делан элча меттах ца велира. Духа Далла тӀе дахара. Дала хууш волчу элира: «Я Жибрил, тахана ма кхоьлина ду хьо. ХӀун галдели хьан? ХӀун ду лаьтта букъа тӀехь?» аьлла. «Я Рабби, со кхоьллина Дела ахь, хӀинццалц гӀоттуш волу и хьан Мухьаммад тахана ца хетта шена, шегара хӀун дели те аьлла, и гӀайгӀане ду ша», аьлла. «Духа охьа а доссий, алахьа», элира Дала ша хууш волчунна. Юха охьадоьссира, Делан салам хилла, Делан элчане салам-маршалла дийцира, элчано элира: «Я Жибрил, тахана ма кхоьлина ду, хӀун хилла хьуна?» «Я Расулаллах, шегара хӀун дели те? ХӀинццалц ша чу деача гӀоттуш волу хьо тахана ца хетта», элира шена. «Я Жибрил, мел хан ю хьан?» элира элчано. «70 эзар шо даьлла цкъа кхечу болу седа 70 эзар байна ду ша», элира. «Ша дуьне тӀе ваьллачул тӀаьхьа и седа байний хьуна?» элира, «Ца байна», элира. «И седа ша хилча хьуна воккха хуьлий?» элира. Дала стигала, латта кхоллий эзар-эзар шерашка хьалха. Дала шен ши нур кхоьллира хьуна. Жимий, доккхий, Дала салам хилла пайхамарца, Киши кӀентаца кхоьллира хьуна. ХӀара хьайн тӀарикъат доладе, элчано цуьнга алара, хьайн шариӀат доладе, хьаьжа цуьнга алара. Стигала, латта кхоллий эзар-эзар шерашкахь и ши нур дайна а дара ша, элира Жабраил-малико. Киши кӀант и шен са дара хьуна, элира элчано цуьнга. ТӀарикъат доладе ша цуьнга алара, шариӀат доладе цо шега алара. Оццул хьалавеана ву и, тӀаккха вай Жабраил-малико а делла, хӀун делла дац. Дала хьаьже делла. Хьаьжа ву оцарна дӀаделла. И Гилани шайх оза безам бара вай, элира хьаьжа, и къази тӀарикъат хир волуш волу. Иштта дуьйцуш дара цара, цунна дийцар иза дара. Oppan Gangnam Style.